Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, tadwilt Asawaḍ Yelli, News et Commentaires. S lferḥ d ameqqran i wen-id-heggaɣ tadwilt n wass-akini. Ḥawceɣ-d kra isallen yemxalafen ɣef terbaɛt n la JSK, ɣef tilɣuɣa, akk diɣenni ɣef kra n temsal i ɣ-yeɛnan, ama d amezruy, ama d ayen nniḍen. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad teslem taḥawact akini s ttfaṣil, qqimet-d yid-neɣ. Tanemmirt. Akka, mebla leɛḍil, ad nebdu s terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, i mazal tettnadi f usleɣmay-ines, le coach principal, mazal ur d-tufi ara, mazal ur d-tufi ara win i d wara texdem leɛqed akkenni ad iqabel tilufa deg mi iruḥ Henri Stambouli. Yeqqimen cehrayen mbeɛd imi iruḥ Denis Lavagne, neɣ Denis Lavagne, kul yiwen amek i s-yessawal, diɣenni, voilà, aql-aɣ tura di yiwet lḥala anda la JSK tuɣal tettnadi, mazal ur d-tufi ara, ncallah kan ad d-taf l'oiseau rare, ad d-taf ayen lɛali ara tt-iwulmen, sur tous les plans, u diɣenni ara ikemmlen leqdic akini, terbaɛt akini, snat trebbuyaɛ zemrent ad uɣalent d tarbaɛt tameqqrant, mi ara ddaklent les forces akini, tid yellan, imyurar-nni yellan uqbel, d wid i d-yernan di ɣuct d asawen ar tura. Tura, leqdic tettheggi-t deg unnar umenzu n novembre, d Karim Kassad, iwumi teɣra tnemhalt n la JSK, akken ad d-yuɣal ad ibedd ɣer leqdic akini, d'autant plus netta yekkalifyi de la Ligue de football, donc d netta ara ibedden ar temsal akini. Timlilit i d-itteddun, bien sûr, d timlilit yettwawexxren, n wass amenzu n tilɣuɣa, la Ligue 1, d timlilit niqal ad d-tili ass n 23 ṭuber akini, di Lemdeyya, tettwawexxer ɛla ǧal, akken teẓram, timlilit n la Coupe de la CAF gar la JSK, dagi deg unnar umenzu n novembre, akked l'AS FAR n Lmerruk i terbeḥ la JSK, akken teẓram. Donc, timlilit akken yettwawexxren ad tetturar azekka, mačči azekka, ass n ttlata, 2 novembre akini, deg unnar n Imam Lyas, di Lemdeyya. Lemdeyya ur tebɛid ara aṭas ɣef Lezzayer, attan rrif n Blida, tebɛed ɣef Lezzayer azal n 90 kilumitr. D nettat i iqerben ar Tizi Wezzu. Tizi Wezzu attan 110 kilumitr, nettat teqreb 90 kilumitr. Wid ur ssinen ara Lemdeyya, ilaq ad ẓren akka, axaṭer ula d nekkini zik uqbel ad issineɣ Lemdeyya, nwiɣ attan di ṣṣeḥra neɣ yella uplaṭu. Finalement, nettat attan dakini, deg udrar akini i d-yezgan rrif n Criɛa, l'autre versant, ar tamayin n Criɛa, Criɛa n Blida diɣen, axaṭer nesɛa Criɛa dakini di Buzgan. Attention, ismawen akini, c'est très important. Donc, teqreb Lezzayer, tarbaɛt n la JSK akked tin Lemdeyya ad urarent ɣef 3 tmeddit deg unnar i wen-nniɣ qqaren-as Imam Lyas, yiwen unnar lɛali, walaɣ-t-id yiwen ubrid. Timlilit akini ad tt-yesselḥu l'arbitre principal Touabti, neḍmeɛ ad yili xir n Saɛidi. Saɛidi, akken teẓram, yekkes penalty i la JSK ɛla ḥsab wid yettwalin, les observateurs. Touabti ad yexdem leqdic-agi netta akked Bouzid, Belleɣma akked Ben Zuhra. Voilà le match amek ara d-yeḍru globalement. Ur neẓri ma ad d-iɛeddi tiliẓri neɣ xaṭi. S gar yimir, ma yeffeɣ-d kra azekka-nneɣ, ad wen-t-id-nini. Normalement, tarbaɛt n la JSK ad terzu azekka, logiquement, ulac acu i d-yeffɣen officiellement, mais logiquement, akka i xeddmen, ilaq ad ruḥen ad qerrben ɣer wemkan anda ara uraren, au moins 24 ssaɛa uqbel. Donc, ma rzan ar dihina, zemren ad rzun ɣer yisensiyen yellan dinna di Lemdeyya, d tamdint d tamecṭuḥt, balak tura meqqret akken tt-ssneɣ zik. Annar yezga-d ar rrif n temdint, bac ad terzuḍ ɣer Lemdeyya, tella l'autoroute, tura yella même un tunnel, un très grand tunnel yessawaḍen bihfih di la Chifa alamma d Lemdeyya. Xedmen, qeɛden tilufa dinna i tama-yakini. Donc, normalement, voilà. Normalement, ad terzu azekka tameddit la JSK, ad terzu lḥedd isensiyen ama di Lemdeyya, ama di tama n la Chifa. I la Chifa, neẓra yella yiwen usensi dinna, d lɛali-t, icba-d Rebbi ilindi, neɣ s lindi, ar dinni terza la JSK, l'hôtel La Chifa, touristique, c'est un hôtel touristique, d lɛali-t, yecbeḥ mliḥ, voilà, yezmer lḥal ar dinna ara theggi timlilit-ines. Donc, normalement, voilà, grosso modo, le tableau général, timlilit-agi d-itteddun, anda la JSK ilaq ad texdem un bon résultat dihina di Lemdeyya, akken xeddment s yiḍ à l'extérieur. Ula d nettat ilaq ad d-terr ttaṛ, ad d-tawi au moins tineqqiḍt neɣ snat tneqqiḍin, ad tent-id-terbeḥ, ad d-tuɣal ad d-rattrapi ayen iɛeddan. Neẓra kan Mass Karim Kassad ibedden tura ɣer leqdic n la JSK i tettwalim akka deffir-i. Netta yenna-yas ad nexdem bac ad d-nawi un bon résultat. Donc c'est un match en retard. Ma terbeḥ-it la JSK, ad tali ma la quatrième place. Ar nettat akk d l'USMA. L'USMA, akken teẓram, nettat texdem match nul ass amenzu, tilɣuɣa, nettat akked Nnad. Umbeɛd, l'USMA texdem, terbeḥ Larebɛa terbeḥ-itt s 4 yiswiyen ɣer ulac. Donc, voilà, ma mbeɛd timlilit akini, bien sûr, tella temlilit ara tesɛu la JSK akked Nnahd, Nnahd diɣenni, ula d netta texdem match nul l'USMA, u diɣenni Nnahd timlilit-ines di Cilɣum Lɛid, terbeḥ-d dihina, d ayen i tt-issulin ɣer wemkan wis rebɛa. Donc, d waki kan i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt akini, neɣ peut-être akka ad d-smektiɣ belli mačči ḥaca la JSK ara yuraren timliliyin yettwawexxren, imi ad ilint tlata temliliyin nniḍen, tin la JS Saoura akked Relizane, l'Entente de Sétif akked Celɣum Lɛid, Lmuludya n Lezzayer akked CRB. Taki Lmuludya n Lezzayer akked CRB, dɣa takini c'est le, akken s-qqaren s taɛrabt, d lqimma. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt akini. Ad d-nini kan, donc, normalement, akkagi, tura nwali timlilit nniḍen i d-itteddun, bien sûr, la JSK akked Nnahd ass wis tlata, tilɣuɣa. Ad d-tili normalement ass lḥedd i d-iteddun, deg unnar n 20 ɣuct, temdint n Lezzayer tamaneɣt, i Belcourt, amek i s-qqaren akken i umkan-nni, Rwisu, ya Rwisu, Rwisu, rrif n Jardin d'Essai, dinna yella unnar n 20 ɣuct, le 20 août, meɛruf, meɛruf, nesmektay-d Lalmas, imi ara yelɛeb dinna, imi ara d-iɛeddi match télévisé zzman, la génération-inu, bien sûr. Donc, voilà, umbeɛd, imi ara d-tili temlilit akini, normalement, ad d-tili timlilit tis rebɛa, ad d-tili gar la JSK akked RC Larebɛa. n RC Arba-yakini, attan turar snat temliliyin, texṣer-itent, yiwet deg unnar-is, mačči deg unnar-is, di Lqebba i turar, texṣer 5 yiswiyen ɣer ulac zdat n Biskra, u diɣenni texṣer zdat, donc, timlilit-ines tis snat, texṣer-itt zdat, surfet-iyi ad tt-id-afeɣ dagi, ttuɣ-tt. Donc, texṣer zdat l'USMA 4 yiswiyen ɣer ulac. Donc, JSK, neẓra ma s-tefk ṭṭriḥa syakini, ur neẓra ara. Ncallah ad terbeḥ, l'essentiel ad terbeḥ la JSK. Donc, voilà. C'est à l'occasion n temlilit akini contre l'Arba, normalement, ara d-yili temlilit, ara d-yili ukeččum les supporters n la JSK ɣer unnar umenzu n novembre, neḍmeɛ ad qwun les supporters, aṭas n wid i yebɣan ad xedmen une campagne n diri, diri-tt, la campagne de, bɣan ad boycottin la JSK, widak-nni, amer lebɣi ad ten-id-yehdu Rebbi, takini la JSK iḥemmel-itt, quel que soit win ara yeddirijin, mačči d ccɣel-nneɣ, mačči d aɣbel-nneɣ, mačči d aɣbel les supporters, mačči d aɣbel les journalistes, mačči, donc, quel que soit le dirigeant, d ccɣel-is, kul yiwen deg umkan-is. Donc, normalement, ad uɣalen les supporters, d acu, yebda lehdur acḥal i s ara kecmen ɣer unnar umenzu n novembre. Akken teẓram, la dernière fois i neẓra ayen d-yeḍran, iɣeblan i d-yeḍran gar les supporters akked Crif Mellal, yebda-d asmi i yessuli le ticket ar 500 idinaren. Netta di nniya-s yenna-yak akken ad ɛiwnen, ma ad ḥemmlen la JSK, ad tt-ɛiwnen s utiki akkagi. Mi diɣenni, wid la JSK, ilaq ad tɛiwen les supporters-ines yexṣer, mačči ḥaca 300 dinars, hein. Ma yella nenna-yas 200 neɣ 300 dinars ticket le stade, llan wid i d-yettruḥun, cfiɣ-as-id, steqsaɣ kra n warrac, les supporters d-yerzan, même di Blida, yenna-d imi ara d-nruḥ ad nwali dakini deg unnar umenzu n novembre, le match n la JSK, nxeṣṣer jusqu'à 2500, 3000 dinars. C'est des jeunes, wa ixeddem, wa ixeddem ara, wa yesɛa, wa yesɛa ara, donc, ilaq ad s-yernu yiwen i les tickets, ad iḍmeɛ deg-s kter. Idrimen tezmer terbaɛt n la JSK ad ten-id-tawi akken nniḍen, ad ten-id-tawi s les sponsors, ad ten-id-tawi s les idées nniḍen, s les tenues, la vente des tenues, s les contrats i ara txeddem, mačči s le pauvre supporter i s ara ssiwḍen kter 300 dinars, c'est déjà beaucoup, i d-icebba Rebbi. Voilà, donc, normalement, akkagi, u diɣenni, txebber-d la JSK deg yiwen wulɣu belli wid yebɣan ad kecmen ɣer unnar umenzu n novembre, ilaq ad sɛun la vaccination, ilaq ad sɛun un carnet de vaccination contre la Covid 0, la Covid 19, akken s-qqaren corona virus. Ilaq ad sɛun les deux injections-nni, ilaq ad ili xedmen-tent bac ad kecmen, umbeɛd daxel ad ten-organizin de telle façon ad tili une certaine distanciation, yernu mazal ur d-nnan ara acḥal ay kecmen ɣer unnar, ma aṭas neɣ drus. Voilà, d acu kan, d acu, amek i tteddunt temsal ussan-akini. Yeffeɣ-d lexbar belli imahat la JSK tebɣa ad, ɛla ḥsab kra n les pages iqerben ar tenmalt la JSK, anda i qqaren belli la direction n la JSK teḍleb i la DJS bac ad as-fken ad tjiri annar umenzu n novembre. Ur neẓri ara amek ara d-yili wayakini, imi, akken teẓram, annar umenzu n novembre, c'est un office public, donc, qqaren-as l'OPO, d nutni i yettjirin akkit, mačči kan annar umenzu n novembre, inurar i iqerben, les salles-nni yellan dinna rrif rrif, akked wanda nniḍen, y compris la piscine olympique. Yettiki akkit dans un office i t-yettjirin. Amek ur neẓri ara, ay yernu diɣenni annar umenzu n novembre, llan wid yettunṭrinin dinna, mačči ḥaca la JSK, llan wid diɣenni ixeddmen leqdicat dinna. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil. Bɣiɣ kan ad d-smektiɣ akka s le classement akini i d-tettwalim dakini. Donc, le classement akini, tilɣuɣa. Mbeɛd sin wussan, d acu llant terbaɛ i yuraren yiwet n temlilit kan. Tesbin-d dakini, bien sûr, la JSK attan deg umkan wis 11 deffir n Sṭif. Sṭif i yesɛan ula d nettat yiwet tneqqiḍt. Bdu-tt-id i CRB alamma d Magra, yiwet tneqqiḍt akk i sɛant. D acu sɛant timliliyin yettwawexxrent, ḥaca Qsenṭina texṣer, tesɛa donc un match nul, u surtout texṣer deg unnar-is zdat n Wehran. Donc, voilà, d Biskra i yellan akka deg umkan amenzu. Ma yella la JSK terbeḥ-d lmatch akini n Lemdeyya, donc tezmer, ad d-nini, ad d-tuɣal ɣer umkan wis sin. C'est très important ad d-tuɣal ɣer umkan wis sin, u ad tkemmel leqdic-is akkagi. Voilà, d wakini i nezmer ad t-id-nini nniḍen. Ɛla ḥsab le buteur i d-isteqsan Mass Munir Dob, ɣef acuɣef mačči d netta i ibedden ɣer terbaɛt di le banc de touche. Ɛla ḥsab Mass Munir Dob i d-iǧawben deg uɣmis Le Buteur, yenna-d belli ayakini yella-d, ay axaṭer mazal dossier-inu ur t-dfiɛen ara ɣer la LFP, tettraǧu tnemhalt n la JSK ad d-tawi asleɣmay nniḍen, asleɣmay ajdid, bac akken ad seddun dossier-inu yid-s, dossier-iw akked dossier usleɣmay ajdid, umbeɛd ad kemmleɣ leqdic-iw di la JSK. Di tama-s, Mass Kassad, nniɣ-awen, netta mazal-it, il est engagé di la JSK. En plus de ça, isem-is yettbin-d même i la plateforme n wid i tengagé la JSK comme entraîneur di la plateforme-ines sur internet. Voilà. Yesɛa akkit toutes les qualifications nécessaires bac ibedd ɣef waya. Aṭas n wid i d-yewten deg-s, nnan-as acuɣef i yuɣal akka. Netta yenna-yas, nekkini taki d la JSK, ur zmireɣ ara. Ma ɣran-iyi-d, teɣra-yi-d la JSK, d lwaǧeb fell-i ad beddeɣ ɣur-s. Voilà d acu i sen-yerra. Iḍelli sliɣ akka, walaɣ kra n les lives, anda d-wwin ɣef waya, ur ilaq ara, u hadi, u hadi. Netta, normalement, iwzen-itt, yenna-d awal n ṣṣwab, d lɛali, imi d-yuɣal Karim Kassad, u ad ikemmel leqdic-is di la JSK. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nkemmlet isallen nniḍen i d-ḥawceɣ i wass-akini. Tanemmirt. Ɛlic cwiya la musique-agi. Bɣiɣ Bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ kan akka xas s lɛejlan, wwiɣ-awen-id zgelli une vidéo anda i d-nexdem une lecture ɣef wayen d-yenna Mass Malik Azlaf. Donc Malik Azlaf, normalement, ad d-yiki ass-akini, normalement, c'est programmé, yiwet n tedwilt n JSK News TV n Murad Ayt Mimu. Donc, yewwi-d ɣef le centre de formation i d-izgan di Wad Ɛisi, le projet, c'est un projet. Akken teẓram, asmi d-yewweḍ Crif Mellal déjà, nwala bulldozer, et cetera, et cetera. Umbeɛd yerza ar dinna wid Mass Rebrab, Yesɛed Rebrab, i d-yettwaɛerḍen, teḍra toute une opération akkenni médiatique. Malheureusement, ar tura ulac. Imi ara nsel d acu, imi ara nwali d acu i d-ketben ass-akini di compétition, yenna-t-id Mass Malik Azlaf, membre du conseil d'administration i iɛeddan d win n tura. Ad d-nini, ad yetɛeǧǧeb yiwen, axaṭer yenna-d belli, donc, yenna-d ulac, il n'y a ni acte de propriété ni livret foncier. Voilà. Hada d acu i d-yenna, yenna-d, inuda, yebɣa, axaṭer nnan-as d kečč ay yestkelfen s temsalt-akini, nnan-as, yeffeɣ-d lexbar belli d netta ara yestkelfen s wennar-akini, s usenfar-akini, donc, yenna-d belli yufa ulac ni acte de propriété ni livret foncier. Akka d-yewwi dakini, ma tebɣam ad nɣer l'essentiel, yenna-d, i lmezwir, bɣiɣ ad bduɣ lxedma, le centre de formation akini, ssmana-yakini, meɛna ulac ni acte de propriété ni livret foncier. Yenna-d ɣef wayakini, ilaq ad rjuɣ. Je suis obligé ad rjuɣ. Yenna-d nessawel i les anciens responsables, anciens dirigeants. Yenna-d bac ad aɣ-d-fken les documents akini concernant le centre de formation. Meɛna kul yiwen deg-sen yeqqar-d d wayeḍ i yeṭṭfen, d netta i ibedden ɣer le centre de formation akini. Yerna yenna-d belli nemlal ula d anemhal ilemẓiyen n waddal akked lwali, ɛla ǧal le centre akini, mais yenna-d iban-d belli tarbaɛt n la JSK ur tesɛi ara tura, akkagi tura, lekwaɣeḍ ilaqen bac ad tebdu lebni le centre akini. Voilà d acu i d-yenna Mass Azlaf. Yerna yenna-d belli imḍebbren iɛeddan n la JSK fkan-as i Rebrab une esquisse berk, ulac une étude de sol, ni étude de génie civil. Yenna-d en plus de ça, l'acte de propriété, livret foncier, yenna-d mebla wikini ur zmireɣ ara ad bduɣ lxedma. Yewwi, yerna-d awal, yenna-d 30 melyar n centimes-nni i d-yefka Rebrab, yenna-d tessexdem-iten tnemhalt iɛeddan n la JSK bac ad xellṣen imyuraren, l'équipe, donc les joueurs, akk diɣenni ayen nniḍen ur ẓriɣ ara. Voilà d acu i d-yenna Mass Azlaf d compétition i d-yewwin ayagi, icebba-d Rebbi, awal-agi yewwi-t-id di l'émission n Murad Ayt Mimu, ara yexdem, donc, ass-agi n wass n lḥedd ɣef 8 n yiḍ. Tzemrem ad terzum ɣer la chaîne web ines, mbeɛd ad d-teffeɣ d la vidéo, axaṭer c'est comme ça que ça fonctionne, akka i leḥḥunt tlufa di YouTube, ad txedmeḍ en direct, umbeɛd ad yuɣal, bien sûr, ad yuɣal c'est une vidéo normale, tzemreḍ ad tt-twaliḍ melmi tebɣiḍ ad tt-twaliḍ. Donc, voilà d acu i d-yenna Mass Azlaf, c'est une surprise, nekkni nenwa kulci ihegga, mazal kan idrimen pour lancer Voilà, plus la volonté. Donc, tura, mebla ccek, ad d-tili diɣen une polémique ɣef wayakini deg wussan i d-iteddun. Nettkemmil deg isallen-nneɣ, qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel isallen i d-nḥawec ass-agi. Ass-agi d imensi n wass umenzu n nuvember. Amenzu n nuvember, mačči kan d annar umenzu n nuvember. Amenzu n nuvember, bien sûr, d yiwet la date umezruy n tmurt n Lezzayer, deg iḥruren n tmurt n Lezzayer, imeɣrasen d yimjahden akk d agdud azzayri i d-iffɣen contre lbaṭel n l'occupation n tmurt n Fransa, i ɣ-iḥekmen s mbessif acḥal n lqern u 32 n lesnin, s mbessif i ffɣen, s rrṣaṣ i ffɣen, s lerwaḥ i ffɣen. Ad irḥem Rebbi akkit imeɣrasen, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i tarwa-nsen, i igujilen i d-ǧǧan, bien sûr. Ad irḥem Rebbi, voilà, imjahden yewweḍ leɛfu Rebbi, wid mazal ad iṭul Rebbi leɛmur-nsen di lxir d lehna. Ncallah tamurt-nneɣ daymen ad taẓ ar zdat. Ass-agi d aseggas wis 67 ideg tebda tegrawla tmurt n Lezzayer contre akka aɛdaw afransi, arumi i ɣ-iḥekmen mbessif, i ɣ-iḥekmen s ccedda, acḥal n lesnin, acḥal i yenɣa, acḥal i yegra lḥebs, mačči d kra ara d-neḥku, wakini amezruy yeqqar-it-id, u mazal ar tura, mazal ar tura lehlak n listiɛmar, mazal-it ar ass-akini yettbin-d, yettbin-d ɣer yimjahden, mazal ttɛicen s terṣaṣin di lkuṛ-nsen, llan wid ur xedmen ara les opérations, voilà, d waki kan ara d-nini ilmend n waya, donc ad iniɣ kan, ladɣa imjahden, ama d tulawin ama d irgazen, ad iṭul Rebbi di leɛmur-nwen, ncallah ad tili talwit fell-awen anda ma terram. Arraw-nsen akked warraw n imeɣrasen, les martyrs, ad sen-iniɣ diɣenni, ad yili Rebbi yid-wen, ula d kunwi. Agdud azzayri merra, bien sûr, ma d imeɣrasen, ad ten-irḥem Rebbi, ad ten-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ilmend dɣa n wass-akini, am ass-akini i d-yellan akka usmekti, yebda usmekti, yeqwa leqdic un peu partout di tmurt, ama d akini di Tizi Uzzu, ama anda nniḍen, aṭas n wid i d-ismektayen la date-akini, u lmeɛna-ines diɣenni smektayen-t-id. D akini di lwilaya n Tizi Uzzu, ffɣen-d kra isallen, lexbarat i d-ttaken sur Facebook diɣenni, d yiwen leqdic i yexdem lwali n Tizi Uzzu akked wid yesselḥayen akked l'administration, akked ikabaren d wiyaḍ nniḍen, akka d-tettwalim, d akini, d tagnit anda, donc imḍebbren fkan ismawen imeɣrasen i kra imekwan, ama d les stades, ama d llakulat, voilà, tella-d l'opération-agi d lɛali-tt, c'est pour marquer l'histoire, bien sûr. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ass am ass-agi. Azekka ad d-nuɣal imahat plus que ça ɣef leḥwayeǧ akini. Qqimet-d yid-neɣ, mazal ad nfak s kra isallen nniḍen. Surfet-iyi. Ad nɛeddi ɣer yidles, anda ad d-nesmekti u ad netreḥḥem diɣen ɣef ṛṛuḥ n yiwen unaẓur yewwḍen leɛfu Ṛebbi, donc ilulen, dɣa yewwḍen leɛfu Ṛebbi, acḥal iseggasen ayagi tura, Mass Meksa Ɛebdelqader, ilulen ass n 4 juin 54, di Mira i Timizar, donc voilà, 34 iseggasen ayagi i iruḥ, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Meksa Ɛebdelqader i iɣennan Masinisa, Lunǧa, Tafsut, Zelgum, Tafunast Igujilen, akk diɣen d wayen nniḍen. Wakini, nebɣa ad d-nawi akka kra n wawalen kan ɣef yidles, ad d-nawi diɣenni, ad d-nini kan diɣenni deg wayen yeɛnan leqdic, les institutions dakini, s lazekka, l'APW n Tizi Wezzu, i tettwalim akka dakini siège-ines, ad texdem yiwet n temlilit beddemma, ɣef 10 deg unnar n, surfet-iyi, di la salle, l'hémicycle Rabeḥ Ɛisat, yiwet ṣṣala d tameqqrant, yewwin isem uselway aqdim n l'APW, gar uɣref n lwilaya. Donc, ad hedren ɣef le budget primitif n 2022, u ad hedren ɣef l'évaluation des risques majeurs au niveau de la wilaya. D lɛali. De la discussion jaillit la lumière, bien sûr. Voilà, wagi bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Meɛna uqbel aya, diɣenni, bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef kra n leḥwayeǧ i d-yerran lwelha-nneɣ di internet, am ttṣawṛa akini i d-iffɣen di Tizi Wezzu Propre. Txeddem yiwen leqdic, la page akid lɛali-tt, anda i d-hedren ɣef umkan-agi iwumi qqaren Belluc, gar taɣiwant n Tizi Wezzu akked At Zmenzer, ideg aṭas n lewsex i ttḍeggaren deg umkan-akini, amer lebɣi imdanen ad ḥebsen ur ttḍeggaren ara lewsex deg umkan-akini. C'est malheureux. Yebda yettuɣal-d lewsex un peu partout di lwilaya n Tizi Wezzu, on l'a constaté, ladɣa wid itessen ccrab, yettḍeggaren lewsex n'importe où, diɣen les collectivités ilaq ad organisent iman-nsent amek ara xedment bac lewsex-akini ad yekfu. Voilà. Ad d-nawi kan diɣen asali-akini i d-iffɣen di tṣebḥit-akini, anda une explosion de gaz tesseblisi sebɛa yemdanen deg umkan iwumi qqaren Wlad Si Lekḥel di Sṭif. Muqlet acu yezmer ad yexdem lgaz imi ara yeṭṭerḍeq, yerwi lbaṭima complètement. Llant ttṣawer nniḍen, mi takini d yiwet gar ttṣawer i d-nsélectionné, akkagi nwala-tt. Voilà, ilaq yiwen ad yettvérifier f lgaz-ines, xaṭer ma teṭṭerḍeq ɣur-s, ad tḍur ula d lǧiran-is, bɛid ccer, ncallah. Voilà d acu i d-xayreɣ i wass-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, i la fidélité-nwen imi d-tettɣimam yid-neɣ, tettwalim les vidéos-nneɣ. Nekkni nettawi-d isallen, d waki ccɣel-nneɣ. Ticki neɛya, Allah ɣaleb, ulac, mais ticki ur neɛya ara, avec plaisir i d-ttḥawaceɣ, i d-ttheggiɣ akkit, i d-ttheggiɣ d acu ara wen-id-awiɣ. Balak ur tesɛam ara lweqt ad tvizitim les sites, ad tvizitim les pages, et cetera. Nekkni nesɛa-t, d wakini i d l'avantage balak i nesɛa, akkagi nettawi-awen-id ayen nezmer ad t-id-nawi. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.